YouTube kanalımdan hepinize sevgiler, selamlar. Bugün sizlere kıymalı, çıtır çıtır, nefis bir börek tarifi vermek istiyorum. Malzemelerim hazır. Hemen tarifimizin detaylarına geçelim. Öncelikle böreğimizin iç harcını hazırlayacağız. Bunun için uygun bir tavanın içerisine yaklaşık 400 gram kadar orta yağlı kıymayı alalım. Ben yağını sonradan ekleyeceğim. O yüzden ilk aşamada yağ koymadan kıymayı ekledim ve suyunu salana kadar kavuracağım. Kıymamızı kavururken kaşığın tersiyle bu şekilde bastırarak topaklarını ezmeyi unutmayalım. Suyunu çektikten sonra üzerine yemeklik doğramış olduğum 2 tane büyük boy kuru soğanı ekliyorum. Soğanı ne kadar bol olursa o kadar lezzetli bir iç harç hazırlamış olursunuz. O yüzden bol soğan eklemeyi unutmayalım. Bu aşamada çeyrek çay bardağı kadar da sıvı yağ ekledim. Eğer kıymanız çok yağlıysa eklemeyebilirsiniz. Şimdi üzerine baharatlarını ekliyorum. 1 çay kaşığı dolusu karabiber, 1 çay kaşığı dolusu pul biber ve damak zevkinize göre tuzunu da attıktan sonra iç harcımızı artık kavurup kenara soğumaya bırakabiliriz. Evet, şimdi kıymamız kenarda soğurken biz de sosunu hazırlayalım. Yaklaşık 100 gram kadar tereyağını uygun bir tavaya alıp eritelim. Tereyağı eridikten sonra üzerinde oluşan köpükleri hafif hafif alalım. Ve artık diğer malzemelerimi ekleyebilirim. Bu arada ocağın altı şu an kapalı vaziyette. Üzerine yarım su bardağı sıvı yağ ekliyorum ve 1 su bardağı da süt ekledim. Kullanmış olduğum bardak ölçüm 250 milim. Ve bütün malzemelerimi güzelce karıştıracağım. Bunu biraz yine aynı şekilde kenarda soğumaya bırakacağım. Kesinlikle sıcak bir şekilde baklava yufkasıyla birleştirmeyelim. 1 pakete yakın baklava yufkası kullandım. Öncelikle paketten çıkardım baklava yufkasını ve bir bezin arasına aldım. Her yufka aldıktan sonra bezi tekrar kapatacağım ve kurumamasını sağlayacağım. Şimdi bir tane yufkayı aldım ve bezimi kapatıp hemen bunu kenara alıyorum. Ve tezgahımın üzerine yufkamı seriyorum. Hazırlamış olduğum sosum soğumaya yakın, tamamen ılıdı. Şimdi bir fırça yardımıyla çok fazla olmayacak şekilde üzerine serpelim. İlk katı mutlaka çok az serpelim. Eğer çok aşırı böyle bol serperseniz sararken baklava yufkası yırtılacaktır. O yüzden ilk katına mutlaka çok az sos serpelim. Daha sonra ikinci yufkayı yine aynı şekilde üzerine kapatalım. Ve sosumuzdan yine fırça yardımıyla bu şekilde serperek üzerine gezdirelim. Sosun her yere gelmesine dikkat edelim bu aşamadan sonra. Bu şekilde böreğiniz daha çıtır çıtır ve daha güzel olacaktır. Şimdi 3. katı seriyorum. Tekrar sosumdan fırça yardımıyla gezdirdikten sonra bu şekilde fırçayı sürerek her yerine dağılmasını sağlıyorum. Ve 4. yufkayı seriyorum. Bu yufkadan sonra yine aynı şekilde serperek gezdiriyorum. 5 katlı börek yapacağız. Bu son katı, artık bunun üzerine sos sürmüyoruz. Kalın olur mu diyor, kesinlikle düşünmeyin. Kesinlikle kalın olmuyor. Çıtır çıtır, aksine harika bir börek oluyor. Dediğim gibi 5. katın üzerine sos sürmedim. Geniş kısmına kıymalı iç harcımdan yerleştiriyorum. Bu şekilde çok sıkmadan, fazla da gevşek bırakmadan rulo şeklinde saralım. Benim yufkam çok iyi çıkmadı. İnşallah sizin aldığınız yufka çok daha güzeldir. O yüzden bazı yerlerinde yırtıklar vardı ama yine de bu şekilde değerlendirerek çok güzel bir börek yaptım. Evet, yine tekrar göstermek istiyorum sizlere. 5 kat yufkayı serdikten sonra aralarına sos serperek uç kısmına kıymalı harcımı koydum ve rulo yaparak bu şekilde şekil verdim. Yapımı oldukça pratik ama inanın çok lezzetli, çıtır çıtır, harika bir sarıyer böreği oluyor. Kesinlikle hazır almanıza hiç gerek yok. Hamur açmadan, çok fazla uğraşmadan sizler de bu şekilde evde harika bir börek hazırlayabilirsiniz.
Evet, aynı şekilde bütün yufkalarımı sardım ve bu şekilde yağlı kağıt sermiş olduğum tepsime yerleştirdim. Ben bir tanesini de peynirli hazırladım. Kıymalı iç harcım yetmedi çünkü. Şimdi üzerlerine sadece sıvı yağ sürüyorum fırça yardımıyla. Yumurta sürmenize hiç gerek yok. Sıvı yağ ile çok daha böyle çıtır çıtır nar gibi de kızarıyor ve inanılmaz güzel oluyor. Ama yağın her tarafına gelmesine dikkat edelim. Bu arada fırınımızı da 190 dereceye getirelim. Önceden ısıtılmış 190 derecelik fırında yaklaşık 30-35 dakikada pişiyor. Ama bu süre herkesin fırınına göre değişkenlik gösterebilir. Lütfen böreğimizi kontrollü bir şekilde pişirelim. Yaklaşık 35 dakika sonra böreğimi fırından alıyorum. Çok güzel nar gibi kızarmış. Hemen sizlere şöyle yakından da göstermek istiyorum. İnanın çıtır çıtır çok lezzetli muhteşem bir kıymalı börek oldu. Şöyle 10-15 dakika dinlendikten sonra hemen sizlere dilimleyerek bir de yakından iç dokusunu göstermek istiyorum. Ve çıtırtısını da tabii ki duyun istiyorum. Evet, gördüğünüz gibi çıtır çıtır muhteşem bir börek oldu arkadaşlar. Herkesin rahatlıkla yapabileceği, lezzetine doyamayacağınız efsane bir tarif. Umarım sizler de dener ve memnun kalırsınız. İç dokusu da bu şekilde arkadaşlar. Bizim evde kapış kapış çok sevilerek tüketildi. Eminim sizler de denediğiniz zaman bana hak vereceksiniz. Eğer denerseniz de bu videonun altına mutlaka yorumlarınızı bekliyorum. Bu şekilde denemek isteyen arkadaşlarımıza da fikir olmuş olur. Bana da destek vermiş olursunuz. Sizler tarifimizin son halini izlerken ben de sizlere veda etmiş olayım. Bugünlük de bu videomuzun sonuna geldik. Umarım videomu keyifle izlemişsinizdir. Bana destek olmak isterseniz eğer videolarımı beğenmeyi, yorum bırakmayı ve arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın lütfen. Eğer bu videoda ilk defa karşılaşıyorsak kanalıma abone olup yanındaki zil işaretini de açarsanız yeni gelecek birbirinden güzel tariflerimi kaçırmamış olursunuz. Tarifle ilgili sorularınız varsa onları da bana yorumlar kısmından yazın. Elimden geldiğince ve fırsat buldukça cevaplamaya çalışıyorum. Yepyeni tariflerimde görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.